Bugün öksürük ve balgama iyi gelen doğal bir antibiyotik tarif vereceğim hepinize. Bu videonun tamamında şifa var Allah'ın izniyle arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlaka siz de yapıp öksürüğünüzden ve balgamınızdan kurtulursunuz. Şimdi videoya geçelim. Biraz sonra yapacağımız soğan küründe limonları kabuklarıyla beraber kullanacağız. Neden kabuklarıyla beraber kullandık derseniz, limon kabuğunun vücudumuza bir sürü faydası var arkadaşlar. Bağırsağı koruyor. Mevcut olan liflerle kabızlığın önlenmesinde büyük fayda sağlıyor. Damar sağlığını koruyor. Yüksek C vitaminine sahip limon ve kroner arter hastalığını önlüyor. Karaciğerde yağlanmayı azaltıyor. Hücre hasarını önlüyor. Yani antioksidan özelliği vardır zaten limonun. C vitamini sayesinde de DNA hasarını da önlüyor. Böbrek taşlarını eritmeye yardımcı olduğu gibi kireçlenmeyi de önlüyor. Yani görmüş olduğunuz üzere limonun inanılmaz faydaları var. Ki aynı şekilde limon kabuğunun da öyle. Diş etlerini güçlendiriyor. Diş etlerinde oluşan kanamalı ağrılarda skorbut adı verilen bir hastalık oluşuyor. Bu hastalığın önlenmesini limon kabuğuyla sağlayabiliyoruz. Yani limon kabuklarını, limonu sıktığımız zaman da kabuklarından mesela bitki çayı yapabiliriz. Temizlik için kullanabiliriz. Cildimizi güzelleştirmek için kullanabiliriz. Görmüş olduğunuz üzere limonun kabuklarıyla beraber kullandık demiştim ya. Bütün bu saydığım nedenlerden dolayı şimdi videoya geçebiliriz artık. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure bugün yine güzel bir tarif vereceğim ama yemek tarifi değil. Öksürük ve balgama doğal antibiyotik yapacağız hep beraber. Bu videonun tamamında şifa var. Kesinlikle izleyin, kesinlikle deneyin diyorum. Soğan kürü ile öksürük şuruplarına tamamıyla veda edeceksiniz. İlk etapta 2 adet orta boy soğanım ve 2 adet limonum var. 1 soğana 1 limon kullanıyorum. 2 yemek kaşığı kadar balım var. Ve 2 su bardağı da su ilave edeceğim. Şu şekilde soğanlarımın kabuklarını soymuştum ve onları şu şekilde göz kararı kesiyorum. İncesine, kalına çok fazla takılmadan bu şekilde kesip tenceremin içine bırakıyorum. Yine limonlarımı da aynı şekilde kabuklarını çok iyi yıkadım. Onları da böyle 4'e böleceğim. O şekilde atacağım. Ama dediğim gibi özellikle kabuklarıyla beraber atacağım. Sonra süzeceğiz zaten. Piştikten sonra, haşlandıktan sonra tamamıyla soğanımız. Ve 10 dakika kadar kaynatacağım arkadaşlar. 2 su bardağı da su ilave edeceğim. Bu da 2. bardağım. Şimdi ocağıma alacağım. 10 dakika kadar kaynaması benim işime yarayacaktır. Bu paylaşmış olduğum kürü arkadaşlar kendi evimde de eşimde denedim. Kesinlikle güzel sonuç aldık. Öksürüğü, balgamı kestiğini gördüğüm için sizinle de paylaşmak istedim. Yalnız hani kalp, şeker, tansiyon gibi kronik hastalığı olan arkadaşlar mümkünse önce doktorlarına danışsınlar. O şekilde kürü kullansınlar. Şimdi hafiften kaynamaya başladı zaten. Soğan kürüm yaklaşık 7-8 dakikadır kaynıyor. Son 2 dakikada kaynadıktan sonra altını kapatacağım arkadaşlar. Kürümün altını kapattım arkadaşlar. Kaynama oranı gayet yeterli. 10 dakika yeterli oluyor zaten orta ateşte. Şimdi şöyle bir kabıma aldım. Süzgecimi de
tamamıyla süzdüm. Şimdi biraz soğuması için bekleteceğim. Soğuduktan sonra artık balı içine karıştıracağım. Soğan kürümün biraz sıcağı çıktı arkadaşlar. Şimdi şu şekilde balımı da içine ilave ettim. Çok da soğutmayalım çünkü balı içinde eritemeyebiliriz. Balımızı da karıştıralım içine. Yaklaşık 2 yemek kaşığı bal yeterli gelecektir. Bir de limonun keskin tadından dolayı kürümüzde kesinlikle soğan kokusu olmuyor arkadaşlar. Çocuklarınız da çok rahatlıkla içebilir. Siz de aynı şekilde rahatlıkla içebilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere balımız şu anda eridi zaten. Yani cildinizin de videolarımda kullandığım ürünlere alerjisinin olup olmadığını da muhakkak göz önünde bulundurun. Çünkü herkesin vücut ve cilt tipi farklı olduğu için sonuçlarda değişkenlik gösterebilir. Gün içerisinde de çay bardağıyla 1 çay bardağı, 2 çay bardağı tüketebilirsiniz. Hiçbir şekilde zararı yok. Aksine %100 faydası var insan vücuduna. Denenmiş ve iyi sonuç alınmış bir soğan kürüdür. Ama doktor reçetelerinin de önüne geçmemeli illaki. Şimdi bardağıma da alacağım. Şu şekilde çay bardağıyla gün içerisinde 1 çay bardağı sabah, 1 çay bardağı akşam olmak üzere tüketilebilir. Doğal antibiyotik arkadaşlar. Kesinlikle denenmiş, faydası görülmüş doğal antibiyotik. Hepinize tavsiye ederim. Mutlaka deneyin derim. Burada videomun da sonuna geldim. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.